Soyadım Saniye Ğafar qızı, evet, Saniye Ğafar qızı. Doğğan yerim Bağçasaray şeeri. 1943 senesi doğdım. Şimdi Zuya qasabasında, Fındıqlı köyünde. Qırımtatar toyları pek yaman şen ve güzel öteler. Qızlardan oğlanlarnı tanışuv da evelde pek yaman zevqlı olğan. Şimdiki dayın qızlar oğlanlar yollarda tanışmağanlar. Olar bir-birini çoqraq başında barıp körgenler, yaki ise toy-cıyınlarda qızlar ve oğlanlar bir-birinden çınlaşıp ve qıznıñ sesini begenip, soñran o qızdan tanışmağa yol qıdırıp, şay etip tanışqanlar. Toy olmazdan, eger qızdan oğlan bir-birini begengen soñ, ondan soñ endi ana-babasından razılıq almağa evlerine quda cibereler. Ve ana-baba da razı olsa, söz kesile. Söz kesilgen bir talaydan soñ, toy künü qudalar kene de evge kelip, toy künü keseler. Toy, toy künü kesilgen soñ, er taraftan qudalar ağır nişanı alıp keleler ve nikah duası ola. Toy birinci kün bizde qız tarafta ola, ekinci künü ise oğlan tarafta. Qız tarafnıñ toyuna kiyevden beraber da er taraftan qudalar da keleler. Ekinci künü kelin almağa keleler. Şimdi kelin almağa kiyev de kele. A evel zamanda kiyev kelmegen, kiyev kelin almağa. Kiyev, qudalar özleri kelip, kelinni alıp ketip, kiyev öz tarafında kelingen sofrağa çıqqan. Qız tarafqa toyğa kiyev kelgende, kiyevin qapıdan cibermeyler. Kiyev qızğa bahşış bere. Qudalarğa, qudalar içerge kirgen soñ, qudalarğa qave bereler, tatlı qaptıralar. Soñ ise qudalar kelinni toy, toy sofrasına alıp çıqalar. Qız tarafta toy bitken soñ, quda, kelin-kiyev oynağan soñ, qudalar evge qayta. Ekinci künü qıznı almağa keleler. Qız qapıdan çıqacaqta ana-babasından savuqlaşa. Babası anasınıñ qolunı öpmek kerek ve babası kelinniñ beline quşaq baylamaq, baylay. Demek, endi, aha, onı, endi onı qızını beli baylanğan qoranta tüzgen esaplana. Kelinni arabağa minsetip qapıdan çıqqan soñ, kelin arabasınıñ artından adeti boyunca suv sepeler. Kelinni yanına Quran kötergen, Quran berip bir oğlan balanı oturtalar. Kelin kiyev tarafqa kele. Kelinni arabadan qaynanası, qaynanası qarışlap ala. Quran kötergen oğlan, oğlançıqtan Qurannı satıp ala ve kelin maşinadan tüşmey, qaynanası oña bahşiş bermez, bermegence. Kelin kiyevniñ qapısına kelgende, qaynanası ya soy-soplarından birev kelinniñ başından aqça, qanfet sepeler, yaşaytları tatlı ve bereketli olsun degen manada. Kelin kiyevniñ eviniñ qapısına kirgende, kelinni qapıdan qoymaylar, böyle sözler aytıp, Kelin qapıdan sığmay dep. Ve bunı aytqan adamğa kelin taraftan bahşiş berile, soñ kelin içerge qoyalar. Kelin, kelgen qudalarğa kelin taraftan da tatlı, qave bereler. Soñ ise toy sofrasına kelinni alıp çıqalar. Şimdi kelinni alıp çıqqanda tort alıp keleler. A evelde ise kelinnen beraber telli tabaq yasap, kelin ögünde telli tabaq alıp çıqqanlar. Demek, bu telli tabaq degeni, onıñ içinde bir kesek dülber, yahşı pişken tatlı şeyler. Etilgen tabaq kelin ögünden alıp, kelinnen beraber alıp çıqalar. Toy bitken soñ, kelin-kiyev qapalğan soñ, demek, musafirler tarqala. Toyuñ sabasına kiyev taraftan soy-sop kelin körmege kele ve kelin körmege kirgenler episi kelinge bahşiş bereler. Kelin taraftan ketken qudalar da kelin körgen soy-sopqa bahşiş bereler, saba köz aydın qavesi bereler. Tatlı qaptıralar ve daa ve kene de sofra qurıp, bütün qalğan musafirlerni sofrağa davet eteler. Ondan bir qaç künden soñ qız taraftan, demek, qıznıñ dostları sipirki alıp kele qızğa ve sipirki alıp kelge sipirki alıp kele ve ondan soñ çağırtuvğa davet ete. Qız tarafnıñ ana-babasına. Qız tarafnıñ, qız tarafta çağırtuv ötken soñ, oğlan tarafqa çağırtuvğa baralar. Demek, bu çağırtuv qudalarnı bir-birinden yaqınlaştırmaq, birleştirilmek, qız tarafnıñ soy-sopu ve oğlan tarafnıñ soy-sopu bir-birinden yaqın tanış olıp, bir-birini sayıp-sevip ürmet etmek. Mına böyle bizim qırımtatar toylarımız öte.